Villmools Merci, dat der eiser Invitatioun op den Neijooschpatt op Nidderaanwen nokomm sidd. E grousse Merci schonn der Sektioun an der Gemeng fir d'Ënnerstëtzung, déi logistesch an déi frëndschaftlech, fir dësen Owend kënnen hei z'organiséieren. De 25. Mee hu mer déi Europawale ganz kloer gewonnen. Dat war eng Gemeinschaftsleeschtung vun dem Kompetenzteam vu 6 Kandidate ronderëm d'Viviane Reding. Wéi rtl e grousse Politexpert eng Woch virun de Wale gesot huet, csv verléiert déi Wal ganz kloer. Dir Dammen an Dir Hären, ech kann Äech soen, do vu Freides bis Méindes, do hat ech e bësse Schweesspärelen op der Stier. A wéi se dee Méindeg drop awer gesot hunn, si wiere sech och esou genau esou sécher, an et war dee selwechte Politexpert, datt de Jean-Claude Juncker net géif Kommissiounspresident ginn, do hunn ech gesot, sou, elo vergiess et, well dat do ass falsch, esou sécher wéi d'Amen am Gebiet. Geschlossenheet a Gemeinschaft huet et deemools geheescht an et ass wichteg, fir d'Kompetenz vun der Gesamtekipp an de Mëttelpunkt ze stellen, net op eng Persoun konzentréiert, mee op eng ganz Ekipp. Mir hätten, wann ee wéilt spueren, déi Repartitioun vun dem Spuereffort op déi 106.000 Famillje gemaach, déi Prestatioune kréien, a sécherlech net eleng déi Famillje mat Kanner, déi mat ville Kanner, déi kannerräich sinn, respektiv déi, déi decidéieren, een oder zwee Joer doheem ze bleiwen, déi wierklech bestrooft mat där Politik ze maachen. Dat hätte mer net gemaach. Mer hätten den Effort sécherlech anescht verdeelt. Mir hätten de Chèque-service nach eng Kéier iwwerkuckt an anescht gestalt, fir och dorobber ze spuelen. Mir hätten, wann da missen eng Gläichstellung gemaach gi vun de Kanner, dann hätte mer sécherlech dat vläicht kënnen envisagéieren beim éischten a beim zweete Kand, mee sécherlech net à partir vum drëtte Kand, well all déi, déi méi Kanner hunn, wëssen, wéi deier eng grouss Familljen ass. A wann et och nach hätt misse gemaach ginn, dann hätte mer et sécherlech ofgefiedert mat enger Allocation pour familles nombreuses fir déi Familljen, déi richteg sozial Schwierigkeeten hunn. Alles dat si Propositiounen, alles dat sinn Alternativen, alles dat ass eng aner Politik, déi mer ëmgesat hätten, déi méi gerecht war. An déi Leit, déi soen, mer hätte keng Alternativen, wa se mer nolauschteren, wa se eis nolauschteren, da wësse se ganz genau, wat dës Partei ze proposéieren huet a wat fir eng Politik dës Partei als Alternativ géing maachen, wat mer géingen anescht an der Politik, an der Politik maachen. Also et ass d'Partei esou wéi ech se kennen, allegueren zesummen a schrecklech frou wa se eng engagéiert Ried vun hire Presidenten gehale kréien. Ech si ganz zefridden, well mir hu lo eng Opbrochstëmmung hei gespuert, déi mer vläicht d'lescht Joer e bësse manner haten. Do huet et mer no de Wahlen hat mer esou e Gefill, wou et eis nach net, vläicht nach net esou gutt gaangen ass. Mee dëst Joer hu mer eis erëm gutt erkritt a si mer erëm volle gudde Mutt fir weider ze fueren. Ech mengen et war vill Leit hei, et war eng gutt, ass eng gutt Stëmmung an ech mengen et si gutt Riede geschwat ginn an schéinen Owend. Ech fannen ganz gutt wéi se geschwat hunn. Si waren éierlech, reell, wéi et sollt sinn. Csv war eigentlech ëmmer prett fir ze diskutéieren a wa se gefrot ginn, da waren d'Memberen do. Et ass nach ëmmer meng csv an duerfir sinn ech gäre vu London op Lëtzebuerg komm fir hei mat menge Frënn an der Partei dat neit Joer unzefänken. Et ass eng gutt Geleegenheet fir am Ufank vum Joer eng ganz Rei gutt Kollege rëm ze gesinn a sech bëssen iwwer déi aktuell politesch Situatioun ze ënnerhalen. Den Owend war vill méi agreabel wéi ech geduecht hat. Et geet jo ëmmer op esou een Owend wou mat mat gemëschte Gefiller, mee éischtens waren d'Rieden emol eng Kéier méi riit eraus wéi ech mer dat esou wéi ech mer dat am Fong erhofft hat. An et ass jo esou ugekënnegt ginn. Ech mengen, datt mer schonn um richtege Wee sinn. Spüren Sie eine Aufbruchstimmung hier in der CSV? Ja, durchaus, auf jeden Fall. Ich denke, dass diese Aufbruchstimmung spürbar ist und auch Taten folgen werden dieses Jahr. Et ass eng Partei, déi och gewisen huet, datt se an der Oppositioun ukomm ass an Alternative virzestellen huet, fir déi Oppositioun esou ze féieren, datt d'Leit dobausse verstinn, do gëtt et eng Alternativ zu där Politik, déi derzäiteg vun der Regierung gemaach ginn. An et wär interessant, datt mer eis méi géifen als Vollek mat där Alternativ beschäftegen, well vläicht, héchstwahrscheinlech, sécher a menger Opinioun, ass déi Alternativ déi bescht fir den Zukunft vun eisem Lëtzebuerger Land.